cellphones tayo. Kadwaen tayo dagiti nangiyawat ti intention pagyaman da, ti grupo ti Integral Youth Ministry. Evangeline Moreno and family, ken Aaron Zion Cacho. Kastapay met ngayon tayo kararagan dagiti sumaganad nga kararwa. Kararwa ni Bartolomeo Halos, Juana Mayo, Romeo Mayo Sr., Juliana and Remigio, Saturnina, Gabriel, ken dagiti amin na dagop minatay ti Mayo family. Kararwa ni Eddie Asenas ken ni Ernesto Uminga. Iti daytoy na santuan a misa kadwaen tayo iti panagdaton ken panagyaman dagiti kakabsat tayo nga agtutubo. Tumakder tayo. Taisut salakan tayo, bubenggen na tayo nga, hintay nga di kanta, manang sarap ken Jesus, nariti kamya, iliritay nga di kanta, tanong na Hosana, Hosana. Bububingken na tayo nga, hintay nga di kanta, manang sarap ken Jesus, nariti kamya. Di kanta, di kinatanong na Hosana, Hosana. Hintay amin sa mateniya, hintay amin sa rabwe tiya. Wenintay amin na Yahweh, tiyapo tayo, tayo sut salakan tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo. Iraman tayo pa iti kararag tayo ti special intention ni Charles Lee Sopnet, kastamit da David ken Alicia Mullins, kakabsat ti pagayatan ti Diyos, no dadduma haan nga mayan nurot iti pagayatan tayo, nga masapol nga suruten tayo, ta ti Diyos dakdakkel ti plano na ngem datayo, dakdakkel ti panunot na ngem datayo, agkamatalik tayo iti pagayatan na. Datayo nga tattao na napagasat tayo, babaan da iti nga plano ti Diyos kada tayo. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod iti daytoy na santon a misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang nga asikan managayat. Iti napakumbaba anakem kuna tayo, agkonpesarap, iti Diyos aman nakabalinan, ken kada kayo met kakabsat,
Tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid kan liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isu ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos. Ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma, ti man nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Apo mga asika, Apo mga asika, Pagkawanin mas pasulmi, pindot nagkurkurangan mi, katalawen nakangkati, nakalmesan na kempos posumi. Kristo mga asika, Kristo mga asika, bakawanen basbasulmi, bindot nagkurkurangan mi, katalawen nakangkati, nakalmesan na kempos posumi. Apo mga asika, Apo mga asika, patawanan basbasulmi, pindot nagkurkurangan mi, katalawen nakangkati, nakalmesan na kempos posumi. Pos posumi. Gloria iti Diyos, iti kangatwan. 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 Gantito'y nakakagya kadagiti katawanan, pati panagkakaganda, ibutan itanong daka, pagrupa banda kadaydayawan daka, agyaman taong tenta, kaputi na indaklan na dayaw mo. Diyos na ilangitan nga angin, Diyos sa maman nakabalindangin, kat sikapo ni Jesucristo, bugbugtong ngalan. Diyos nga ako, Kordero di Diyos, kailanap di Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatwan. Gloria iti Diyos, iti kangatwan.
tuyok ni Espiritu Santo, Periti gloria ini Diyos sa iti kagatwa. Gloria iti Diyos, iti kagatwa. Gloria iti Diyos, iti kagatwa. Iti kagatwa. Kumararag tayo. Man nakabalin a Diyos, ipaay mo kadi tada kami amadagsenan, gaputi pa ng tagabot ibasol kada kami. Mapalaganan kam kuma babaen daytoy, paspasungaden mi apiesta ti pan nakaipasngay iti anak mo. Iso makipagbiag ken makipag-aarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Jeremias. Kunati Apo, umayan ti tiyempo a panangpilik ti pagbalinek nga ari, nga agtaod iti kapututan ni David. Agturay to a sisisirib daytoy nga ari, ket aramiden nanto tinaimbag ken nalinteg iti entero adaga. Bayat ti panagturay na, natalged to dagiti tattao ti Huda, ket awan to ti pagpeggadan dagiti Israelita. Panaganan danto dayta nga ari iti inispal na tayo ti Apo. Umayan ti tiyempo asaanton nga aramaten dagiti tattao tinagan ko asibibiyag a Diyos a pagsapata. Siak anangirwar kadagiti Israelita manipod Ehipto. Pagsapatadan to ket di tinagan ko asibibiyag a Diyos. Anangirwar kadagiti Israelita, manipod kadagiti pagilyan iti amyanan, ken manipod kadagiti amin a lugar, anangiwara-waraak kadakwada. Agnaed danto iti bukod da adaga. Ti sao ti Apo. Agari kumati kinalinteg, bayat ti panagbiag na, ket agpaot kumatirang ay nga awan inggana. Aga linteg bayat ti panagbiag na. Paut kumatirang ay nga awan inggana. O Diyos, isurom ti ari a mangukom nga awan idumduma na. Ipaay mo kadi ti kinalinteg mo kenkwana. Tapno itaruyan na asililinteg dagiti tattaom, ket ikalintegan na dagiti maidadanes. Agari kumati kinalinteg bayat ti panagbiag na, ket agpaut kumatirang ay nga awan inggana. Arayaten na kumati na panglaw nga umawag kenkwana. Kastamet dagiti makasapul ken nabaybayan. Naasi kadagiti nakurapay ken nakapoy, isalakan na ti biag dagiti makasapul. Agari kumati kinalinteg bayat ti panagbiag na, ket agpaut kumati awan inggana. Idaydayaw yu ti Apo, ti Diyos ti Israel. Isulaeng ti makaaramid kadagitoy nakaskasdaaw a banag. Idaydayaw yu iti agnanayon ti nagloryaan anagan na, ket mapno kuma iti intero adaga iti dayag na. Amen. Agari kumati kinalinteg biag na, kumatirang awan inggana. Kanta tayo, Alleluia, Alleluia. Agkanta tayo, Alleluia, Alleluia. Agkanta tayo, iti
tayo, ini Diyos na po tayo. Hallelujah, minag Hallelujah. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Kastoy ti pakasaritaan ti pannakayanak ni Hesu Kristo na itulag ni Maria nga inana ang mayasawa ken ni Jose ngem sakbay ti panagkasarda na amuan ni Maria ang masikugen babaen ti pannakabalin ti Espiritu Santo. Agsipod ta nasingpet a lalaki ni Jose ang nakaitulagan na ket di na kayat nga ibabain ni Maria. Pinanggep na nga isina nga awan ti makaammo. Ngem idi pampanunutin na daytoy nagparangken kuana ti anghel ti Apo iti maysa at agtagainep. Jose nga anak ni David kinunana, di ka agamak ang mangikasar ken ni Maria, taaramid ti Espiritu Santo ti sikugna. Ipasngay nanto ti maysa a lalaki kat panaganam to iti Jesus. Agsipod ta isalakan nanto dagiti tattao na kadagiti basbasol da. Naaramid amin daytoy tapno matungpal ti insao ti Apo babaen ti propeta. Agsikugto ti berhen abalasang, ipasngay nanto ti maysa a lalaki, ket mapanaganan to iti Emmanuel, kayat naasawen, adda kadatayo ti Diyos. Idi makariing ni Jose tinungpal na ti imbaga ti anghel, ket inkasar na ni Maria. Ngem di na sinagsagid ni Maria, sakbay ti panangipasngay na ti anak a lalaki, a pinanaganan ni Jose iti Jesus. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good evening. Ada ti pagsasauuray ni the late Arsobispo tayo, Archbishop Edmundo Abaya. Kunana, kung kunana idi kadagiti papadi, seminarista ak payla idi, naabotak mat ang padi ak ngam agko idin, medyo nag-retire rin, emeritus idin. Sang kakunana kadagiti papadi, no agtudyo kayo kunana, haang kayo ang makabasol. No agtudyo kayo, haang kayo nga makabasol. Basic dayjay kunana. Tano nagkamalijibilin, at least nakabasol dayjay nagibilin. Basta tinapatag kada kayo kunana, agtudyo kayo. Wen, agtudyo no dadumakhet may nga karigatan nga aramidan ti agtudyo. Obedience, may nga karigatan nga aramidan ti agtudyo. Adda may sa idi duawon no talo tawon ko nga padi. Adda may nga maestra iti Catholic school gaputa makabkabagyan ko nami kasinsin ko nami latan at abayat ti middle name na. Gaputa gisursuro ti Catholic school na napaot meten kuna na medyo na uma. Na uma aga production apo kapadasem tapno lumawa ti horizon mo tano na naitugkel ka lang aminditan, awanan, narigat, masapol nga rumwar kamat, hanga baling agsubli kanto. Agap apply, haan nga makaala iti working permit na, haan nga edi ko agsangit. Kanya nga rod, nahan ka nga makapan, na-deny nga rod, na-deny. Kakunaknahan ka nga makapan, nagsubli ka. Apan agsubli, hamot nga kayat nga alawatin de, dyan naggapon ng eskwela, kasla ko maday tayo matan kala inja ka mumatan nya ti point da adamo point da adamanen nga nasakit ginagam nata nagbayag nga nagisursuro kasang kakunak kanya na nya ti aramidag apo maupay iso na
Ammom kunak kanya na. At dadagiti kayat tayo, nga no agtalag ka kini Apo Diyos, baka hamma nga paraking ka. Di mo nga ammo, no adda na ununag nga plano na king ka. Palubusam ni Apo Diyos nga agtrabaho king ka. Baka napinpintas to dayta itid na kanya. Baka dayta daw dawatem kakatitingnan tulaeng. Hindi ko ang yaka mo no kasano tinapaspasamak. Nagkaro ka nga rin napasamak, nakalusot na panjay Canada. Kagaasin na po Diyos na pintas mat na ala na ti pamilya na kadaag message, thank you Apo haang nga siyak ni Apo Diyos Dajay balbalakem, baka katitinglaeng idta plano na kanyam. Ti napintas, sinurot mo no nagtalek kalata kanya na uray na dinay ka, nagtalek kalata, uray no rineject da ka, nagtalek kalata, iso dayta inted na dayta napinpintas nga kungkunam nga biyag mo tata. Huwag kakabsat no daduma ka kasi ti biyag tayon. Kada kayo nga medyo natataanganan, medyo naglablabas ti biyagan, sa bali dagiti agtutubong, isudat sponsor tay tata, dagiti agtutubo ka, adda nakapix nga panunot nga, kastoy ti masapol nga aramidak, kastoy ti kayat ko nga pagbalinan, dahito ti opsyon ko, 1, 2, 3. Kasta kami mo't idi, ang kay madanagan. Kasta kami mo't idi. Ngam idi agngalay ti biyag, ado dagitay adda plinano adda kinayat da, nagbasa da na aladji kahit na pa nagbasa, ngam idi agngalay ti biyag kahan nga iso ti inted da kada kami. Handa nga yan kasi at inted da. Iso nga dagitoy naganak, dagitoy nataengan no daduma, agungot-ungot da, sao-sao da, ado dagitay dilawon da kanya tayo, taapaya, experience da gaminan, adun nga napasamak da. Kano daduma, di uri dagiti nataengan, di plinano da idihang nga iso ti biyag datata. Adumat ada taga na nagpipintas nga taga Salcedo, idi sakbay da nga mga sawa di kaububingan damot aka. Ay apo, masapul mo ta nga ti asawa ko datay mo ta mga opisina nga naka-gel. Di mga sawa ka datay mo stable ti biyag na. Ni ka bumakit nga bumakit awam metan. Ure presyo agawin nun bastad na mga yan. Kunana, dadi uyawon na nga kaaruba na kaison. Nagado nga biyag nga kasjay. Kano daduma, di ko nakon, di plan. Hob, nagbanang, nagadusan ni Kuana, nagmayat ti pamilya na, kina sinubok ti Diyos, natay dagiti pamilya na, dagiti animal na, taraken na, rinibribo, hindi kuan ni dagiti pamilya na, natay da amin, agkarkararag latang, agtalig latang, aging gana nga nagsakit nga dandanin matay. Kakuna na, agtalik lata. Anya tinaramid ti Diyos keng kuan nagaputan nakita na ti panagtalik na binawi na insubli na nabarayuboy nga panangisubli. No daduma adda kas tayo. No daduma ka lumaban di panunot tayo nang runa no relihiyoso ka. Nagadu ka nga agreklamon. Nagadu ka nga kakabsat tayo nga agmes-message sen, nagadu ka nga agpapa-advise nga kunada ka, apo jak mo nagararamid ti madi. Nagbalinak mga loyal kada faithful ti pamilya. Nakakanayon nak mga makimisa. Ngam apay nga siyak ti pakapasamakan na. No kumano manangirurumanda ko nada ka nagadunga nga makimismisa apay nga isuda ti agkamata ko nada ko makan. Nagadunga makimismisa apay nga haan nga isuda ti agsakit. Ngam no daduma sungorje ko na tayo no daduma pus-pusen na ka. Sino dito maibasa tayo? Imagine nyo. Ni Jose, laklakay nga adayo ngam ni Maria. Ngam nakatulagan nga agasawa da. Iso nga imununa nga nagparang di anghel kin ni Maria. Nga balasitang ubing. Nga kunaan niya ti kunana,
Kitaan na no kas ano ka kaandor day nga pamati nga han nga magaraw uray no nang ibaon ti mang subsubok iti biag tayo. Hantay lang mo. Iso nga kapintasan kas lakin ni San Jose narigat daytoy akem na ngem nagtungpal iti pagayatan ti Dios. Anya ti bunga na nagtungpal ka iti pagayatan ti Dios. Daytoy tinamnamaan tayo. Imbes nga di pagayatan tayo nga banking nagtungpal tayo king kuana anya ti bunga na. Kapya. Di tay ammo nga dakdakkel agrasya ti ited na no agtungpal tayo king kuana. Di tay lang ammo. Dakdakkel nga amang nga bendisyon ti ited na no agtungpal tayo iti pagayatan na. Ken ni Jose ken ni Maria nagsasakit mo dagiti experience da nakababain ijay kultura da. Ngam anya ti imbunga na sa nga lubungan nga grasya, sa nga lubungan a bendisyon, sa nga lubungan nga pannakitan-ok nakaraman tayo dita. Kararag sa pasap. Intay ikamang iti Diyos nga ama tayo, dagiti kasapulan tayo, nang runa dagitoy, akang itingitan ti korupsyon, panagaapa, ken panakaitugtuggod ti kalintigan ti ado a tao, kuna tayo iti tunggal panggep, apo denggem dagiti anak mo. Tapno iti simbaan ken dagiti ministro na ni Santo Papa Leo, no Obispo Marlo, dagiti amin na papadi ken laygo, isudaan na ikan iti naidumdum mga akem, amang iwaragawag iti sao ti Apo, tapno babaen ti pamatulad da, mayan ninaw kuma iti ayat, ragsak, kapya ken namnama, kadagiti tattao, ket tilubong mawayawayaan iti anyaman akita iti kinadakes, kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti addaan saad ken turay iti gobyerno tayo, sapay ta kadakwada iti galad ti kinapakumbaba, kinapudno, ken kinasayaat, ket nang nangruna kumanga agari iti natarnaw a panggep kadakwada, saan ket ati kinaagom iti turay ken sanikwa. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti agtutubo iti sangalubungan, tapno babaen ti pagpatulad da San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Carlos Acutis, ken da dumapay a santo nga agtutubo, ket masapulan do kuma iti anag iti biag, ket mayadayuda iti sugal, bisyo, ken dakes nga aramid. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti kagimungan tayo a mapukpukawan iti namnama, sapay tababaen iti agtultuloy a panarabay iti Diyos, masarakan da iti pudpudno adalan, nga agturong ken kuana, ket masilnagan iti panunot da, ket makapagbiag da anapnuan talinaay ken kapya. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti iso amin aminatay tayo, nang nangruna kadagiti kararwa nga awan makalagip kadakwadan, tapno masaklang dakuman sa jay lugar, ana isagana a pagtainganda. Kumararag tayo iti Apo. Agulimet tayo tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya. Intay matikarkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat titulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo, Apo denggam dagiti anak mo, na ilangitan nga ama, dawatin mi nga ipangag mo kuma dagitoy nga un-unnoy mi, kat masagrap mi tinaununag akay papananti Paskwa, dawatin mi dagitoy itinagan ni Kristo nga anak mo ken Apo mi.